a las chicas y chicas de YouTube. ¿Cómo están? Espero que estén súper bien. Bienvenidos a mi segundo canal, Jugando con Sofía. Y hoy les traigo un video yo vi un video de Mauri, que en realidad antes se llamaba JJ. Esperen. Y bueno, algo. Voy a seguir jugando. Y para eso necesitaríamos un slime normal. Y supuestamente se hacía como un slime, pero yo pensé que se hacía un bottle slime. Entonces necesitamos un slime común y corriente. Ya saben en la receta, puedo utilizar borax si tienen, o pueden utilizar líquido de lentillas con bicarbonato, o bicarbonato con detergente ácido Ariel. Yo ya tengo mi slime. Y voy a utilizar un pedacito para ver cómo queda este fluffy. Y es como que medio verde pálido. Uy. Entonces, bueno, lo voy a poner así. Y también necesitamos harina. Que él utilizaba, creo que esta misma, que digamos, pero 109 años, 120 años, Dios. 120, a ver. ¿Por qué la agarro? Está con azúcar, está picada aquí. No, que la limpio. Bueno. Ahí le puse nada. Entonces, un poquito. Supuestamente había que echarle poquito a poquito. Él le echó así nomás, rapidín. No, yo le voy a echar así nomás. Pero esta receta no la saqué, o sea, dije, no, voy a hacer un slime, pero lo que sí le voy a hacer es mostrarle cómo queda. Pues muy bien, aquí yo ya le eché harina. Él puso magistral, yo sí tengo magistral. Ahí lo tengo y ya me está lavando los platos, porque acabamos de comer. Pero sí hay mucho ruido como de un gato que lo están asesinando. Porque es mi gato que le está asesinando a su puto perro. Sofi, cuando termines, cuando termines con la Sí. si querés. Si no Sí. querés, está bien. Sí, yo sé que vamos a ir a salir a andar en bici, ¿no? ¿Vos querés? Pero tenemos que inflar las bicicletas. Bueno, después te digo. Yo te la digo porque yo voy en... Sí, porque en bici... Ok. O sea, vos no vas a poder ir en skate. Vas a ir en bici. Sí, yo creo. Bueno, después. Y yo voy haciendo esto. ¿Qué te parece? Sí. No, pero ¿viste cómo voy a ir? Ya sí, ya te vi. Estoy haciendo un video. Sí. A ver. Bueno, le echamos harina. Hola. Ella es Tania. Roberta. Tania. Suena como... Ay, no quiero decir. Bueno, miren, quiero hacer como un bottle slide, digamos. Entre comillas, pero igual le voy a echar. Algún día vamos a hacer un video juntas, pero así de largo, pero con algo extremo, porque no me gusta aburrirnos. Ay, no, bueno. Ya escucharon. Si le damos a 50 likes, vamos a hacer ese video de haciendo salto con mi hermana, pero medio extremo. Si vamos a hacer un slime vos y yo, va a tener que ser extremo. Ok. ¿Gigante? Ya, no, de esa manera extremo. Oh, no sé, gigante. Pero bueno. Acuerden, vayan a darle like. ¡Ay! ¡No! Tiroteo. Con globo. No, con vasos. Como pueden ver, perdón por tanto Charlie. Pero bueno, dale like así puedes ver ese video. Pero lo vamos a subir entre un mes, no sé cuánto. No se va a tardar para subir, así que bueno. Pero todavía no sabemos qué trae. Miren, sí queda un buen slime, que digamos, pero casi la textura no cambió. La textura cambió un poquito, pero no sé, como que le falta un poco de harina. Supuestamente va a quedar como una... Yo lo que pienso en mi mente es que va a quedar como una masa de pan. Literal. O una masa normal, común y corriente con harina, agua y un poco de color. Bueno, ahora vamos a integrarlo todo esto. Así que, vamos.
Bueno, mi hermana está yendo y está medio loca. Vamos a mezclar esto. Mucho calor. Con esto. Vamos a Bueno. Es un slime con mierdas. Bueno, Mi hermana es recama para el slime, loco. hay que amasar un poco hasta que se integre toda la harina. Pues, primero, para que no se ensucie tanto la mesa, lo que van a hacer es moldear en la parte donde hay harina. Muy bueno. ¿El papel? ¿Ya se fue la harina? Muy bueno. Y miren. ¡Ay, queda un bolo de slime! Ay, cambió tanto la... Sí cambió mucho la textura. Ahora es como medio plastilina. Queda literal un bolo de slime. Mira. Acercáis, chicos. Mira. Pues la verdad que sí queda un bolo de slime. Madre mía. Estos dos son muy chinos. Estos son ¿Veis? muy chinos que nada. Voy a sacar harina con la cuchara. Y voy a echar a la mesa. Básicamente vas a echar a la mesa y se mueve. Pues se puede ver. Pero la harina no se ve. Pues bueno, mira. Ahora vamos a mezclarlo hasta que esté todo está ahí. Pues vamos a ver. Hay que mezclarlo mucho. ¡Basta, perros! Pues hay que mezclarlo mucho. Pero la habitación es bien rara. Bueno, mezclarlo mucho. Y como podéis ver, ya queda nuestro borde slime. Voy a hacerlo con todo el slime, no todo el slime. Voy a integrar toda esta harina porque no soy un crack con el slime y nadie me puede ganar el slime. De mis amigas, obvio. Yo he arreglado hasta el último slime duro que tenía, Dios mío. Porque me regaló una especial dirección, entonces lo ablandé con, bueno, muchas cosas. Solo utilicé un ingrediente y no era agua. Aunque eso se lo voy a revelar más adelante. Pues bueno, así era el slime antes. Yo aquí voy a dejar un pedazo. Así era el slime antes. Y así es ahora con harina. Díganme cuál es el mejor método. ¿Con harina o con crema de afeitar? O con crema de afeitar y harina. Bueno, lo mezclamos y vamos a ver cómo queda. Wow, chicos, en serio, no, qué padre. En serio que prueben esto porque es súper antiestrés y tu slime te queda muy padre. Pero tal vez más adelante, cuando haga otro vídeo, lo voy a meter dentro de un globo y pues ahí va a ser como una masita antiestrés. Pues le voy a echar un poco más de harina. Casi agarro con la mano y por favor. Ya está. Ya está toda mucha harina. Arre. No, en serio, gasté más harina de lo usual en este slime. Sí gastan, bueno, no gastan tanta harina que digamos, Dios. ¿Gastan harina para hacer una torta? No, no tanta, chicos. Ni se pasen, ¿no? Gastan una bochadita. Depende del tamaño que sea el slime. Y depende si lo quieren muy boral o si lo quieren simple bar slime. Pues mira, este lo podéis hacer básicamente que no tiene un poquito de harina en su casa. Cualquier cosa. Vecino, ¿me das harina? Y bueno, que no tiene un poquito de harina en su casa y un pedacito de slime. Y si no sabes cómo hacer slime y dices, yo no tengo slime, solo tengo harina y tengo plasticola y mi mamá tiene detergente a hielo, hace para ropa. Pues bueno, lo que tienes que hacer es meter plasticola, perdón, detergente a hielo base, echarle color, eso es opcional, crema de afeitar y te puedes echar agua si tu plasticola es muy espesa. Y después le echas harina
Y pues ya, voy a resolver. Pues miren, este Boral Slime me encanta. Vamos a abrir un chasquido y que todo esto esté integrado. Hola. Mirad qué guapo. Mirad qué guapo este slime. Mirad qué guapo. Es este slime, chicos. Mirad qué guapo. Mirad. Y ven, escuchen esto. Qué guapo que está este slime, mira la textura y el olorcito que tiene. Vaya hombre. Bueno, esto fue todo por el video de hoy. Estoy todo despeinado porque acabo de salir afuera a comprar. Esto fue todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado, que le den like, dislike como quieran y pinchar en el botoncito de abajo donde dice suscribirse. Es totalmente gratis, solo pinchando un botoncito rojo, ¿no? Y activar las campanitas para no perderte ni uno de estos videos. Si tú eres amante del slime o amante de los objetos o amante de tal, pues quédate aquí en mi canal. Déjame abajo en los comentarios si a ti te gusta el Boral Slime y si quieres que este o algún otro slime que voy a hacer Boral lo sortee. Pues bueno, mira, esto fue todo por el video. Espero que les haya gustado, que den like y suscribirlos totalmente gratis. Chao. Saben que me gustan sus comentarios, sean feos, sean males. Y bueno, no me importa. Los amo. Chao.